Kvöldi og já, þá komið yfir í NBA-deildina fyrir vestan hafs og já, línuna komin Sigurður Einar Einarsson sem fyrr um NBA-deildina sem í fullu fjöri þessa dagana að vaka nóttinni, ef ég þekkar rétt Kondu heill og sæll, félagi Já, blessaður Er þetta þannig hjá þér að þú ert vakandi allar nætur eða ertu með þetta skipulagt? Það hérna Það smá skipuleg í þessu. Maður dálítið hérna vakum helgar, en annars notar maður svona lífpassið í þetta, það sem maður getur svona ráði hvernig maður getur hórt á glefsur úr leikinn. Já, nákvæmlega. Það nú, já, svona með hvernig tímabilið búið að fara stað, hvernig eru svona, hvernig hefur þér sjálfum svona fundist fyrstu leikinnir? Heyrðu, þetta þetta bara ný byrjað, en hérna, mér finnst hún bara dildi fara bara mjög vel á stað í ár. Það bæði hérna auðvitað eins og alltaf, það einhverju leið að koma smá óvart með góði hérna, góður í byrjun og önnur byrja ekki alveg eins vel og maður hélt að myndi gera Nákvæmlega, en já, það kannski einn maður sem að byrja tímabilið alveg sem að, já, kannski við mátti búast, hann Vestbrúk það mikið talað hann núna Já Hann hérna, hann auðvitað Durant fór frá honum í sumar og hann fekk heilt lið á bakið og hann virka svona sem reiður maður og spila sem slíkur og tölfræðin hjá honum ansi mögnuð og hann að standa sig Já, en mun það, já, sem sagt, hvað getur, hafi ekki leikmenni gegnum tíðin að byrja deildina svona svo allt í henni bara hættar að halda þessu út? Jú, menn eru æstir í að byrja og oft er þetta þannig að hérna tölfræðin ansi góð í fyrstu vikunar og svo kemur svona smá downkabli og svo gíra menn sig upp aftur í þetta fyrir hérna playoffsið En Vestbrúk hefur verið alveg sérstaklega góður og svo ég nefni fleiri góða sem að fara vel á stað þá hérna Þeir Rósen hjá Toronto Raptors hefur farið bara gjössan á kostum með einhver 34 stíð leik og James Harden hjá Houston hann líka með einhver 30 stíð og 13 stóðsvingar eftir að fóra að vera leikstjórnandi hjá Houston þetta eru svona þessi þrý sem að verða er aðsins mér í byrjun Þannig að þetta er svona en það er kannski já, svona liðið sem mörðu fyrir miklu breytingum eins og Chicago Bulls og New York Knicks er það búið að koma þær eitthvað vort svona hvernig þeir fannst það? Nei, svo sem ekki þetta það tekur alltaf smá tíma þegar nýjum enn komin í liðin Búls hafa verið bara nokkuð solid New York hafa verið svona meira svona jójó litu vel út í sömu leikjum og alveg skelfuleg öðru leikjum og ég tel að þessi lið verði svona bæði þessi lið verða svona berjast playoff sæti í austrinu í ár Já, en já, við höldum okkur við austurdeildina Cleveland Cavaliers, þeir byrja tímabili heldur betur meistararnir vel, má segja? Já, þeir byrja hérna mjög vel og það bara svona eins og það svona fara pínu lítið pressulegur inn í þetta til að byrja með af því að bara þeir eru þetta orðni meistarar og búin að hérna slá þann dreka og þeir bara líta mjög vel út og bara að byrja, eða bara, ég held þetta sé besta byrjun hjá liði sem að Líbrón hefur verið í Já, ok, já, nokkulega Já, já, en já fleiri liði austunni, þarna koma eins og Toronto og Atlanta og eftir? Já, þau Atlanta hefur verið að koma pína óvart, Dwight Howard komin til Atlanta og hann bara spila trusu vel þessi dagana Toronto voru þetta ég held ég minni með því að þeir hafa verið öðru sett í fyrra, svo þeir eru svipum stað Hornets hafa komið mér pínu óvart með mjög góðu leik þeir hafa verið mjög solid í hérna í byrjun og kannski eitt af því liðin sem komið mér mest óvart eru hérna Nets sem að maður hjælt að myndi eiga að vandra með að vinna leik en þeir komið fjóra fyrstu nýju og hérna Indiana sem ég átti vona á að myndi vera kannski það lið á samt Boston sem myndi stríða Cleveland mest en þeir hafa byrja mjög já, ég vil segja rólega búin að vinna 4 af 10 En Dwight Howard, er hann að finna sitt gamla form aftur eða svona eins og hann var á sínu tíma bara með Orlando og þannig? Nei, ég held að ná ekki hérna Orlando hérna, ekki því leveli en hann er frá Atlanta og ég held að bara
þeir eru bara mjög sáttið við að hafa hann og ég held að pressa sig orðin minni á honum heldur en þegar hann til dæmis hann fór til Lakers eða fór til Houston þá vildu menn bara NBA-titil og strax og hann þurfti að standa sig mm-hmm. og Atlanta er ekki alveg þessa kröfur mm-hmm. og ég held að hann bara líði betur inn á vellinum Já, okkarlega og það sést bara Já, og þetta nú svolítið skemmtileg hópu bara sem Atlanta hefur ef maður svona lítur úr hópin í hafin Já, þeir eru hérna með fína þjálfara og hérna Howard þarna og Paul Millsap sem mjög, finnst mjög svona underrated leikmar, skilar alltaf sínu báðu menntu vallarins og svo eru með hérna þjóðverjan hérna pointguardin hérna Dennis Schröder mann ekki alveg hvernig að borið fram mm-hmm. hann fær að stjórna liðinu í vetur eftir að Jeff Teague fór til Indiana og hann verður fróðlegt að sjá hvernig hann kemur út hjá þann, hann búin að býftur þessu tækja færi bóði lengi Já, okkurlega En Miami Heat Þeir eru aðeins búin að vinna tvo leiki og tapa sex Var það eitthvað sem við mátti búast eða? Já, þetta var veitu þetta fór frá þeim og það var ekkert hérna Ég held að væntingana þar hafði ekkert verið rosalega mikla Chris Boss eru þetta að berjast við sín veikindi og tekur líklega ekkert átt á tímbilinu og það var svona eiginlega vitað að hérna að þeir myndu verða í smá ströggli í vetur og þeir verða ekkert í nálægt í að komast í playoffs Nei, nákvæmlega En Riley verður sem fljótur að koma aftur hana, eftir eitt og ár held ég hann er mjög lungin í að byggja upp lið á mjög skömmu tíma Já, nákvæmlega En vestudeildin sem er svona já, í því sterkari deild er alltaf talið og sem er nú bara satt eða ekki Jú, hún hefur oftast verið sterkari en mér sýnir samt þetta er alltaf að vera smá og smá jafnara ströndin er að bæta við sig en það er oftast þessi svona bestu lið ef man tæki tíu bestu þá væri oftast svona sjö úr vestuströndinni 6-7 alltaf fram yfir austru sko og það er í ár hefur hérna Clippers byrja rosalega vel mjög solid í vörn Golden State mjög góðir eins og við máttið búast með Dwight Howard nei hérna Kevin Durant en menn tala nú það menn eru búin að gaggrina Golden State að þeir eru búin að tapa tveim leikjum en er það kannski bara út af tímabilinu fyrir það sem voru slóu náttúrulega met í deildinni að tapa fáum leikjum og vinna marga já þetta er sko þeir eru þetta 8-2 sem er nú myndi tekja freka gott hjá öllu liðum mm-hmm. en hérna þeir voru eitthvað smá gaggrina í byrjun þeir liti ekkert nóg vel út en ég held að taki bara alltaf tíma þegar svona Kevin Durant mætir á svæðið og menn eru að finna sig í hérna mm-hmm. í leiknum saman menn eru að passi að stíka tær hjá hvort öðrum sko til að byrja með sko og svo kemur þetta tekur bara tíma alveg saman hvað menn eru góðir það tekur tíma að móta lið Já. Og ég held að þeir það verður erfitt að stóta þetta lið vetur Já, það bara svona vitamál En hvaða lið verður fyrir þeim eins og bara segjum þetta í vor ef að öll liðin verður með allan mannskapin heilan Hvaða lið á eftir að vera fyrir þeim? Sko, maður eru löngu hættur að afskrifa Spurs Þeir eru bara alltaf hana Já. Þeir Popovic bara séru það að þeir verða alltaf góðir og það verður alltaf erfitt einnig móti Spurs mm-hmm. Clippers eru komnir í svona þeir verða vel að bara vinna á mót af því að hérna, þeir eru eldast og Blake Griffin þarf að vera með lausa samning og þeir hérna þeir munur láta finna vel fyrir sér mm-hmm. og ef Warriors fer í úrslit þá mjög líklegt að Cleveland mæti þeim og það svo hefur sést undanfarin tvö ár það er hörku seríur Já, nokkarlega einmitt. En já, það mikið talað NBA-deildin í dag að hún sé orðin já, dvinnsæli hérna á Íslandi og já, til meira heldur en bara var þarna tíndártunum Ertu sammála því? Já, svona einhver leiti það eru þetta á tíndártunum þá voru við ekki með hérna þegar Jordan og þeir voru að brillera hann að það var þetta ekki þessi fjölmiðlar og internetið og allt þetta er komið í gang og svo auðvelt að nálgast upplýsingar mm-hmm. upplýsingaflæði eru svo gríðalegt það er bara auðvelt að
að horfa, miklu auðveldar að horfa á leiki, maður þarf ekki að bíða eftir hérna Einar Bolla Valti hérna viku eftir með einhverja leiki, sko, og bíða eftir finals líka við, sko, það bara leikir í hverju viku, þú getur nálgast þetta á internetinu, þú getur fengið allar upplýsingar og hvað sem er, svo það auðvelt að vera aðdáandi í dag, miklu auðveldar að heldur en var þá, þegar maður var að, hérna, bíða, þegar maður fór úr frímjóttum í skóla og lauma því textavarpi heima hjá sér að bíða eftir úrslutum næturinnar. Já, nákvæmlega, einmitt. En, já, menn íslenska NBA-spjallinu, þeir eru nú ansið mikið búin að bölva þessari nýju NBA.com síðu. Já, þetta já, sko, ef það eitthvað hérna með 90s, þá held ég að hérna NBA.com sé dottinn í það. Já, einmitt. Þeir fara bara rætt niður á við, þetta ég veit ekki hvað þeir eru að hugsa með þessa síðu. Þetta var besta síða sem hægt var að fara inn á? Bara þetta var mjög þægilega síða til að fara inn á, bara til að horfa highlights og hérna fá upplýsingar, en ég... Nú bara forðast maður NBA.com, þetta bara, ég veit ekki hvað þeir eru að hugsa þegar svona dýrt batteri getur ekki rekið eina. Solid síðu. Já, bara skrítið þeir svona breytingarnar hjá þeim að þetta sé, já, það virðist allir vera ósátti með þetta. Já, það bara, já, ég veit ekki fyrir, veist, hver, það einhver hann í jakkafötunum sem finnst að voga sníðust. Já. Það einhver sem ekki mikið að fylgjast með og bara í Excel-skjálunum sínu og spara stórpenning og finnst að voga sníðust. Ég skil ekki þetta fyrirkomulag hjá þeim. Nei, nákvæmlega, einmitt. En já, svona með hvernig deildinu við fara að stað, hvaða leikmaður er búinn að vera bestur hingað til, svona? Hingað til? Já, að þínum bandi. Það nú gaman að segja bara þetta Rosen, af því bara einfallega því að maður segir alltaf sömu nöfnin, Curry, LeBron og þetta, og þetta, Harden og Westbrook og svona. Það er gaman svona í byrjun að leifa DeRozan að fá þann heiður. Hann hefur, þegar maður sem getur ekki skora og tryggja sig að skotu og þarf að taka stutt skoteila til þess að skora, er með 34 stíð leik, það er bara held í magna, sko. Já, nákvæmlega, það er engin spurning. Við erum vist bara vel á þetta valið þær. Er það ekki bara? Já, síðasta spurningin sem ég verið að leggja því, þú sem leikarsmaður, hvað er að gerast á þínum mönnum? Mínir menn eru nefnilega eitt af þessu liði sem er bara að koma mest óvart. Já, ég ætla að reyna að forða mig frá því að tala leikir sem ég sé að við hann tíma. Já, ég veit að ég var reynda líka að gera það, sko. Já. Maður tala alltaf mikið leikir. En þeir eru sem búin að vinna 6 leiki í vetur og þeir gerðu það ekki bara fyrir en sko, bara, það var að koma nýtt ár síðast þeir gerðu. Þetta var bara í lok desember í fyrra sem er unnið 6 leiki. Svo ég er bara mjög sáttur við mína menn, sko. Já, mjög sáttur. Og hver er þinn uppáhalds leikmaður hérna í liðinu í dag? Hjá Lakers? Já. Þetta er svo mikið liðseld í dag. Þetta er Luke, ég ætla bara að segja Luke Walton þjálfari. Bara fyrir að var bara, hérna, komið inn svona ferskur og láta liðið spila svona liðsbolta og allir eru brosandi þarna og þeir hafa greinlega gaman að þessu, fullt lið af ungu strákum. Og þeir eru bara greinlega að hafa gaman að þessu og það sést og árangurinn er svona góður, sko. Ég reikna ekki með þeim að náu play-offs eða neitt svona, en þeir, allavega þeir eru byrjað svona lít út fyrir að vera lið, fyrir utan, meða við undarfarind 2-3 tímubil. Nákvæmlega. Sigurður Einarsson, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og, já, gangið þið vel að fylgja þessu alltaf eftir. Það er NBA-spjallið, Where Amazing Happens, þar sem að NBA-spengingarnir á Íslandi er að, já, spekingar má ekki kalla, eru ekki allir spekingar á Íslandi? Jú, klárlega. Já. Allir sérfræðingar á Íslandi. Já, nokkarlega, einmitt. Bestu þakkir og, já, endilega kíki í grúppuna NBA-spjalli. Það er opið fyrir öllum, nema þá sem að vilja vera bara með drullu kommentið, ekki? Jú, já. Það er aðlega þannig. Allir hessar og kátir annars. Nokkarlega, bestu þakkir. Herri, takk. Ok, blessaður.